¿Cómo está mi gente hermosa, mi gente bella, esta gran comunidad de YouTube? Mi gente, sí, como por observar el video de hoy, vamos a estar reaccionando a La Rosa de Guadalupe, esa serie que tanto les gusta a ustedes. Ojalá este video también llegue a la misma cantidad de vistas que tienen los demás videos que son de La Rosa de Guadalupe. Y sí, ya sé, no he subido videos, está un poquito alejado de las redes porque la verdad ando muy ocupado haciendo muchas cosas, pero vamos a volver a retomar otra vez ese camino que tanto me gusta a mí y que tanto les gusta a ustedes. Y nada más que decir, comencemos con este video. Y bueno, mi gente, en el capítulo de hoy vamos a reaccionar Es peor que el humo. Sin nada más que decir, comencemos. ¿Cómo estuve, coach? Bien, Débora. Mantienes buen tiempo. Si sigues así, no vas a tener ningún problema con la prueba de la universidad. Ojalá, coach. Le estoy echando muchas ganas para poder conseguir la beca deportiva, para poder estudiar en el tecnológico saliendo de la prepa. Yo sé. Y vas por muy buen camino. Ahora, ve a cambiarte y a descansar, ¿va? Nos vemos en el próximo entrenamiento. Sí. Ok, iniciamos con una prueba de rendimiento físico que es para que ella entre en la universidad y pueda hacer unos cursos en el SENA. Entonces, sigamos. Gracias. Me alegra que cenes bien. Necesitas alimentarte para poder rendir como corredora. La coach me dijo que ahí la llevo. Tú eres como una bala, hermana. Los del tecnológico no te van a ver ni el polvo. Y vas a ver que te van a dar la beca deportiva. Muchas gracias a las dos por echarme porras. Tu papá también te estará echando porras de estar cenando con nosotras. Pero bueno, ya sabes que se la pasa fuera de la casa mucho tiempo porque trabaja para que no nos falte nada. Es un papá ausente, como debe ser. Ya terminé. Ok, lávate los dientes, se los lavan, se acuestan a dormir, yo recojo la mesa y lavo los trastes. Bye. Bueno, ¿qué es eso? Ay, no. Ay, de veras, esa niña. Buenas noches, mi amor. Descansa, Igual, descansa. gracias, estuvo muy rico. Ok, es una familia muy unida, a pesar de que el papá es muy ausente, es una familia muy unida, me gusta. Bien, empezamos bien. Ay, estoy rendida. No quiero hacer otra cosa más que acostarme y dormir. Yo igual tuve un día muy pesado en la oficina. Estoy muy cansado. Oye, te dejo aquí tu pijama, ¿sí? ¿Quieres que baje a hacerte algo de cenar? No. No, mi amor. ¿Mm? Y si mejor cenamos los dos, ¿Cómo crees? Tú duérmete, descansa. ¿Eh? Yo me Gracias. preparo algo. Voy a caer. me gusta. Eso espero. Que descanses. Tú también. Empezamos mal. Iba bien el capítulo y empezamos mal. Yo sí decía que faltaba algo raro en esa parte. Bueno, como pueden observar, el papá está armando un baretico. Está armando un baretico para, me imagino que calmar el estrés, quién sabe, no sé. Vamos a proceder a mirar qué es lo que está pasando, pero más de ahí, pa, más de ahí. Uy, pero fuma peor que chimenea. Pues ya me andaba por un toque para olvidar el día de perros en la oficina. Siempre ya es para calmar el estrés, pero no, muchachos, hay mejores soluciones. Lleguen a la casa y hablen con su familia, no se pongan a hacer esas cosas. Eso es del diablo.
acuestas? Ya es muy tarde. Ya duérmete, ya duérmete. Buenas noches. Y bueno, ya, se acostaron a dormir, se acostaron a dormir. ¿Ves, Débora? Te dije que íbamos a llegar tarde. No veo a Luciano por ningún lado. De seguro ya se metió. Vaya que te traen cacheteando las banquetas, Matilde. Y mucho. Y lo sabes. Suspiro profundamente de amor por Luciano. Ve. Pues siempre es al revés, pero bueno. Y me estoy poniendo las pilas para conquistarlo. Porque no soy la única que está tras sus huesitos. Estás muy chiquita para hablar así de amor. Ya ni yo. Eres una adelantada, hermanita. Ándale, ya. Sí, eso es verdad. Esa niña, ¿cuántos años tiene? Tienen como 10, tienen prácticamente 10 años. Hace años yo comía tierra. Antes de salir a recreo hay que ponernos de acuerdo para esta noche. Sí, Sabrina. Hoy es viernes y toca plan de chavos. Débora. Toca turno en tu casa, ¿eh? Le voy a decir a mi mamá. No creo que haya bronca. No, yo tampoco. Oigan, pero no hay que invitar a Sofía. Ya me cae muy mal. Matilde, te pones a hacer toda tu tarea. No te quiero estar correteando todo el fin de semana con eso. Sí, mamá. Ma, hoy es viernes y te recuerdo que toca plan de chavas. Vienen mis amigas y toca aquí. Sí, hija, está bien. Y yo te recuerdo que nada de alcohol. O los permisos se acaban indefinidamente. Ma, no me lo tienes que repetir cada semana. No tomen. Tomar es malo, no tomen. Mis amigas ni yo tomamos. Pero no está de más, para que luego no haya... Ay, es que no me dijiste. Si me entero que hay una gota de alcohol... Que no. Bueno, conste, ¿eh? Sí. No tenga cuidado, señora Armida. Solo comemos palomitas, tomamos refrescos y vemos click-clocks y ya. Sí, te creemos. ¿Verdad? Pues no ha habido motivo para que desconfíes, Sabrina. Y así quiero que siga. Llama, qué oso que estés interrogando a mis amigas. Bueno, está bien. Me voy a meter a la recámara con tu papá. No me volverán a ver hasta mañana. Y pásenla bien. Gracias, señora. ¡Bravo! Vamos por las palomitas, el refresco y vamos para vamos. ¿Ya saben qué vamos a ver? Sí, ya. Bueno, aquí van a hacer el plan de chavas. Algo tendrá que pasar sí o sí. Ya no sé qué es lo que va a pasar, pero tengo dos posibilidades. Van a tomar alcohol, yo creo. Y una se va a intoxicar. Alguna le va a dar cirrosis y se va a chulear. ¿Están listas para la que pone el ambiente, amiga? Uy, van a poner ambiente. Uy, pero espera, yo también pongo ambiente. 1, 2, 3. Toma. Vamos a pasarla de lujo como cada plan. Bueno, yo estaba pensando que para pasarla más chido, comenzáramos a echar humo. No. Todo iba bien que iban a tomar alcohol, todo iba bien, aunque es malo tomar alcohol. Pero echar humo, van a fumar marihuana. No es fácil que nos cachen fumando porque el cigarro apesta. Mi mamá se va a dar cuenta y me va a castigar. Bueno, amiga, por eso vamos a echar humo vapeando. Ay, no, van a hacerse un daño. El vape, para lo que tengo entendido, pues lo que dicen ahí, algunos doctores y todo eso, el vape es más malo que fumar cigarrillo porque es como usted nomás la cantidad de humo que se echa con el vape es como si estuviera inhalando el humo de 20 cigarrillos, o sea que es más peligroso un vape que fumar cigarrillo, aunque es malo las dos. No hagan ninguna de las dos, por favor.
no apesta y es lo que se usa hoy. Nadie nos va a descubrir. Además, el vapeo es súper inocente. No hace daño como el cigarro y ni sabe feo. Al contrario, puedes vapear del sabor que más te guste. He visto personas que se han muerto por estar vapeando, entonces no creo que sea bueno. Me equivoqué con la hipótesis, ¿saben? Que entonces no se va a morir por el alcohol, sino que se va a morir vapeando. Ah, se le van a poner los pulmones como carbón. Donde quiero estar, sola contigo, el calor de tu cuerpo quiero conservar. Y no pensar. Pues sí, huele y sabe deli. ¿Viste? Todos nuestros compañeros de la escuela ya lo hacen. No podíamos quedarnos atrás, ¿o sí? Oye, entonces porque todos los compañeros la... Uy, perdón. Entonces porque todos los compañeros lo hacen, entonces yo también lo voy a hacer. Pues sí, ya te me voy a poner a mí. No, mentira, yo no hago eso. Yo no hago eso. Pues vamos a vapear con singular alegría, como todos los chavos del mundo. ¡Bien, amiga, salud! Pide tu cuerpo. Si no estamos juntos, ya no puedo más. Mi cuerpo solo pide tu cuerpo. ¿Te quiere? Que mi corazón se emociona. ¿Qué? Que mi corazón se emociona sin control. Y para mí tu sonrisa brilla más que el sol, iluminando todas mis mañanas. Y para mí tu sonrisa brilla más que un sol, iluminando todas mis mañanas. O sea, que mi corazón se emociona sin control y para mí tu sonrisa brilla más que el sol, iluminando todas mis mañanas y para mí tu sonrisa brilla más que el sol, iluminando todas mis mañanas. ¿Qué? ¿Es una canción o qué? Te quiere Matilde. Dice algo La diferente, carta está pero- muy bonita. Mano, sé mucho para ella, sé mucho para ella. Sé mucho para ella. Eso era lo que quería. Yo no encontraba las palabras, pues, para decirte algo así. Mano, soy yo, igualito yo nací en el colegio. No puede ser, este capítulo está basado en mí. Eso quiere decir que... Que para mí también eres así de brillante como el sol. Y me gustaría que fueras mi novia. ¡Vamos, pichón, vamos! Sí quiero. Te la rifaste, Sabrina. Qué bueno que nos compraste vapes a todas. Ay, no puede ser, se le va a explotar ese cigarro, mano. Ah, no ha empezado ni el capítulo completo y ya se van a morir, no. Así podemos vapear cuando queramos y en varios lados porque no está tan restringido como el cigarro. Ah, eso es fumo más camionero. O sea, mejor dicho, ya nota que ya sabes experimentar. Es lo chido de vapear. Pero, ¿cómo así que experimentar? Si esa es la protagonista del capítulo. What the fuck, ya aprendió a vapear. Como el vapor no se impregna, pues, literal. Bueno. Ya andan muy heavy. Ya anda muy Wiz Khalifa y Snoop Dogg. Ya. Hasta ahora me acabo de dar cuenta que la niña tiene nomás 3 brackets. O sea, tiene 3 cositos de brackets y no tiene el alambre. O sea, los quitó todos. Yo también me los quité. Yo también tenía los brackets, pero los quité con una cuchara. ¿Estás fumando? No, no estoy fumando. No, ahora sí fumando. Solo que es que yo hago trucos de magia y boto agua por la boca como y nada. Estoy vapeando, que no es lo mismo. No sé mucho, pero no creo que te haga bien, hermana. Claro que no me hace daño. Malo el cigarro. Vapear es una excelente alternativa. No creo que a mis papás les vaya a gustar. Menos a mi mamá. Porque son papás y exageran todo. Pero no tienen por qué saberlo. Así como yo te ayudé con la carta, tú me vas a ayudar a que no se entere. No, pero si usted fuera que la llevó con la carta, sea tan grande y haciéndole esas cartas tan cochinas, a cartas tan feas, como hace que mi sol lo ilumina todas las mañanas, su sonrisa ilumina más que el sol, que yo no sé qué decir cuando repitió toda la misma frase en toda la carta, la repitió toda la misma frase. No, la carta más bonita, yo hacía buenas cartas, decía buenas cartas. Bueno,
Vea, ese es el famoso culo culo. Así les va a quedar, así les va a quedar los pulmones a ustedes que fuman. Vea, observen bien que así les va a quedar a ustedes los pulmones cuando fuman vape. Vea, así mismo, así. Les va a quedar como mero carbón. Vea, esto es carbón, esto es carbón, esto es carbón. Vea, todo esto es carbón. Vea, ¿sí ven? ¿Sí ven? Esto es carbón. Así les va a quedar. Fumen, sigan fumando, sigan fumando. Débora, me puse a investigar en internet sobre el vapeo. Y mira la foto que me salió. Ay, no peles, Matilde. ¿Cómo no, hermana? No debe ser algo bueno cuando te dejan los pulmones así. Ay, seguro es fake. No hagas caso de los memes que ves en internet. Yo creo que mejor ya no vuelves a vapear. No te ataques. Los chavos del mundo disfrutamos vapear, porque no hay peligro. Y yo no voy a ser la excepción. Se va a morir, se va a morir, se va a morir. Y después, vamos a ver qué es lo que pasa, porque yo siento que la muchacha se le van a quedar los pulmones ya malos y no va a poder hacer ninguna actividad física, ni pulmonar, ni nada de eso, ni resistencias, porque ya le van a quedar los pulmones ya no tan como antes, tan buenos, pero bueno, listo, gracias. Ya nos vamos, ma. Bye. Bye, mi amor. Tu suéter, Débora. Te dije que te lo llevaras. No tengo frío. Es por tu bien, mijita. Si no te cuidas de los cambios de clima, no se te va a quitar esa tos de perro que traes. Sí, ya estamos dando síntomas de tos, ya les van a acabar los pulmones, ya están malos. Por eso hagan ejercicio, no fumen, no, nada. Hay que cuidarlo, hay que cuidarlo. Tienes que abrigarte. Así es que ve y ponte el suéter. Al menos hazle caso a mi mamá. Está bien. Para que se callen y me dejen de decir. Oye, pero ya la sigue que la muchacha ya tiene la cara toda demacrada ya un poquito, o sea, ya le nota más esto ya todo pálido, o sea, como que ya tiene el Megwin, ya tiene el Megwin. Yo sabía que iba a pasar la actividad física y no va a poder hacer lo mismo. El tiempo que hizo pasado creo que fue 26 segundos, este va a llegar ya malo. No, a ver, 27 segundos, 27 minutos. levántate. ¿Qué es eso? Débora, levántate. No te puedes sentar. No, levántate, vamos, respira, pero arriba. Vamos. Respira, tranquila. Respira. Estuve muy mal. No, aumentaste un poco los tiempos, pero debe ser por la tos. Yo creo que es por la contaminación, coach. Ya ve que... Sí, la contaminación. ¿Qué? ¿Qué estoy diciendo? La contaminación. Ve, ya me sabía. Bien, muchachos, estudien también, terminen de estudiar, vayan al SENA, hagan los cursos del SENA y terminen todo. Hay mucha contingencia. No, respira. Débora no puede perder la beca deportiva. Es la única oportunidad que tiene para estudiar en el tecnológico. Yo no podría pagar una colegiatura tan cara. Pues yo estoy al pendiente de que no olvide de tomarse el jarabe y de que no salga sin abrigarse, pero es que es curioso. Solo tiene tos. Pues soluciónalo, Armida. Yo vengo muy estresado del trabajo como para que me estés molestando con estas tonterías domésticas. Bueno. Iba raro el capítulo y ya empezó normal. Así es como me gusta. Me voy a la cocina a cenar algo. No, mentira. Se me cierran los ojos, pero puedo acompañarte. No te molestes. Que descanses, buenas noches. Lo que necesito es desestresarme, no que me den más problemas. ¿Sigues tosiendo? Que no tengo nada.
En efecto, no tienes fiebre, no estás enferma, no tienes gripa ni catarro, solo es tos de perro. Ya se me va a quitar. ¿Estás fumando, hija? ¿Qué? Pues es que no encuentro otra explicación para que esa tos no se te quite. Dime la verdad, Débora. ¿Estás fumando? Contéstame, Débora. ¿Estás fumando? Mira, no me hagas que me ponga a estar escuchando todas tus cosas para encontrarte los cigarros que estás escondiendo. Pon mi cuarto de cabeza. No vas a encontrar nada, ni un cigarro, porque no fumo, no fumo. Mi mamá me amargó al inicio del día. Ya suéltalo, amiga. Es que si sigue de idiática, es capaz de castigarme con ya no darme permiso para el plan de Chavas. No, eso no va a pasar. Hola. Tú le estás diciendo la verdad a tu mamá. No le estás mintiendo, no fumas. Esas no son amigas, por favor, no consigan amistades así que le incite a hacer cosas así como fumar, beber, etcétera, etcétera, porque eso no es bueno, no lleva nada bueno. Pues sí, tienes razón. Ahí está, entonces deja que tu mamá piense lo que quiera. Tú no estás diciendo mentiras, no fumas. Nosotras vapeamos, no es lo mismo. Allá va tu hermana. Está vapeando otra vez. Ya van varias veces que la vemos. Lo sé. Sí, lo Tan hermoso, mano, tan hermoso, lindos niños así, sean lindos. Me gusta, sé, ¿no? Y ni porque está tosiendo deja de hacerlo. Mírala. Ya ves que mi papá es médico. Me puse a hablar con él sobre el vapeo. Me dijo que es muy malo para la salud. Le enseñé una foto sobre unos pulmones dañados por el vapeo y Débora me mandó por un tubo diciendo que eran memes y que es vapor y no es humo como el del cigarro. Mi papá me dijo que es peor que el humo. Que no es cierto que vapear es una buena alternativa para fumar. Lo creo. El chiste es que mi hermana se convenza y deje de hacerlo. Luciano me dijo que su papá, que es doctor, le aseguró que vapear es peor que el humo. La que está peor eres tú, que ahí vas de chismosa con extraños. Vete de mi cuarto. ¡Que te vayas! Ya empezaron síntomas de enojo, ya empiezan a alejarse de la familia, ya se empiezan a mostrar síntomas. ¡Vete! ¡Déjame sola! ¡Vete! ¡Vete! Le hizo harto caso a la niña. Le hizo harto caso a la niña. Me tranquiliza ver que llevas días sin toser, Débora. Te dije que se me iba a quitar, pero ahí anduviste de mal pensado. Ay, bueno, lo sé. Perdóname. Con la preocupación uno teme lo peor. Está bien, te disculpo. Y para que no sigas temiendo lo peor, te lo repito, no fumo. Solo vapeo. Ya me voy. Ya me llené. Me tengo que lavar los dientes. Apúrate, Matilde. Si no vas a retrasar a tu hermana, ándale. Sí, ma. ¡Fuera! Ya tienen los pulmones ya malos, ya. Ya 33, ¿no? Ya demoró mucho, ya tiene los pulmones malos. Ya no hay nada que hacer. Me fue muy mal, ¿verdad? No has recuperado el buen tiempo que tenías, Débora. No sé por qué. Ya no he tosido desde hace días, pero hoy me sentí muy fatigada. O sea, el problema es de que ya no vapea, ¿cierto? Usted ya puede dejar esto, pero ya los pulmones los tiene ya malos, ya. Es que necesitas descansar, dormir bien, alimentarte sanamente.
Los nervios por la prueba de la beca te pueden traicionar y jugar en contra. Sí, coach. Voy a tratar de estar relax y no perder el foco. La verdad espero que así sea. ¿Ya viste lo que el vapeo te está haciendo? Ya no corres como antes. Ahora hasta te cansas. ¿En serio que tú matas a un burro a pellizcos de lo necia que eres? Lo que necesito es que te vayas para que pueda descansar y me recupere. Anda, vete. ¡Vete! Y bueno, mi gente, espero que les haya gustado esta primera parte. Ya sé que les gustó, pueden dejar su like, suscribirse para más videitos como estos. Obviamente voy a subir la segunda parte, pero como esto ya queda muy largo, me toca subirla en dos partes, así como hago siempre. Entonces, por favor, esto que llegue a buenas vistas. Y sin nada más que decir, no, si hay algo que más que decir, vean los videos completos, por favor, que la mayoría que ven videos no son suscritos y tampoco ven los videos completos. Por favor, muchachos, colaboren. Por favor, vean los completos y den buenas vistas. Sin nada más que decir, nos vemos en la próxima. Adiós, los quiero mucho.